Исаак Левитан хатын чарам. Бу хартыына өрө көтөгөллүүлээх настыраннялаах импрессионизм техникатыгар чугас. Болотунага күө хоттулатыгар хойуу себердэхтээх көнө хатыннар ойууламмыттар. Мастар бэрээдэге суохтук тураллар. Онон хартыына композицията киине суох диэхэ сөп. Хатыннар синнигес маҕон умнастара хара кыырпахтарынан киэргэтиллибиттэр, уонна хойуу себердэҕинин бүрүллүбиттэр. Сайыҥҥы күн ойуу чараҥ быыһынан тыган отуу кэннигэр турар хатыннары чаҕылхай кыһыл көмүс өҥнөрүнэн кырааскалыыр. Ол да буоллар сорох хатыннар сөрүүн күлүккэ куустаран тураллар. Хартыынаҕа от күөх өҥ эгелгэтэ баһыйар. Ол эрээри палитра болотуната олус чэрэкээн, оннооҕор маҕан хатыҥнары аллаан күөх, араҕас, бороҥ дьүһүннэри туһанан угуруһуйдаабыт.